Así es como puedes agregar estos efectos de sonido a tus videos. En CapCut, ya con tu video editado, vas a buscar la opción que dice audio. Y aquí se va a desplegar un menú con todas las opciones, pero el que queremos es el que diga Sound FX. Yo tengo aquí ya guardados mis favoritos, pero puedes explorar en toda una galería que ellos tienen. Hay veces que quiero sonidos específicos que normalmente no encuentro aquí. Cuéntame si te gustaría saber cómo agregar tus propios efectos de sonido para que sean diferentes del resto. Ahora solo selecciona ese efecto que quieres y mi recomendación es que siempre le bajes el volumen, por si es un video hablado, para que se escuche más tu voz que el efecto de sonido. Te puedes apoyar perfectamente este recurso para hacer tus videos mucho más dinámicos y agregarles un toque diferente. Estos son mis efectos favoritos que utilizo regularmente. No olvides seguirme para más tips de contenido.